Mak, ondeh amak, baa bana nasib den iko. Kawan-kawan lah samo gadang, lah babini kasadonyo. Yuang, ondeh Uyuang, usah Uyuang salahkan amak. Sipek Buyuang lai pamiliah bana, mangko lai talambek waang babini. Mak, ondeh amak, bia Buyuang manuruik sajo. Dari dulu Buyuang baitu, tantu cucu amak lah manjadi tigo. Ko jak dulu ang bini kan lah tigo cucu amak tu ah. Ko ang biko ka bisuak, bako umua ang batambah gaek jo. Ado satiok lai gaek ang dari amak lai ko. Amak gaek, ang gaek, jadi lah samo-samo gaek, samo-samo dak laku lai. Amak dak laku, ang dak lo laku. Ah, itu tu, Mak. Iyo, dangalah patah duo urang ni. Maso mudo jan disesuan. Ha. Ang ka mudo tu. Ha, babini gak banyak. Ha. Baitu lo amak mancaliak-caliak sajo samo amak lah tuo. Ha, iyolah, Mak, den ka babini lai. Carilah pitih gak 3 juta. Jo sapo ang ka bini? Jo Jawinar. Jawinar mano? Nak rang Payakumbuah. Oh, itu. Nyo tamek dari sarjana Fakultas Pertanian karano den patani, Mak. Ha, nyo fakultas. Den pangku nyo tas. Oh, jadi fakultas. Oh, sakali jadi. Ha, iyolah. Ha, salamaiklah ang barumah tanggo jo inyo. Izin lah, Mak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Yuang.